Jadi tadi ada satu terjemahan yang agak kurang, belum sempurna. Jadi orang-orang yang mengatakan bahwasannya mereka ini mengambil, saya tidak mau mengambil kecuali dengan kitab dan sunnah. Sebenarnya mereka ini orang-orang yang mengikuti juga pendapat daripada masyayikh-masyayikhnya. Orang-orang seperti ini terkadang mereka untuk menghindari orang lain saja atau tidak menyepakati dengan para imam mazhab ini sehingga mereka katakan bahwasanya saya tidak mau mengambil kecuali dari kitab dan as-sunnah. Padahal mereka sendiri juga mengambil dari masyayikh-masyayikh mereka sebagaimana kita mengambil dari masyayikh-masyayikh kita yaitu imam mazhab ini. أكمل تفضل أكمل القراءة. فقلت في قوله فقال لي متعجبا أين؟ فقلت في قوله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فعملنا بمذاهب أهل الاجتهاد القادرين على استنباط الأحكام من الكتاب والسنة مباشرة بلا واسطة هو امتثال لأمر الله تعالى امتثال بسؤال بالتنوين. هو امتثال لأمر الله تعالى بسؤال أهل الذكر. Maka orang ini mengatakan secara takjub, secara panik gitu. Di mana di dalam firman Allah SWT terdapat perintah tersebut bahwasanya kita diperintahkan untuk mengikuti orang-orang mujtahid. Maka beliau mengatakan bahwasannya ada satu ayat Al-Qur'an yang berbunyi fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli zikir ataupun orang yang menguasai dalam bidang tersebut in kuntum la ta'lamun apabila engkau tidak mengetahuinya. Maka amal kita dengan mengikuti mazhab ahli al-ijtihad, orang-orang yang berhak untuk berijtihad, yang mereka ini mampu untuk mengeluarkan atau merangkum hukum-hukum dari kitab dan dari hadis secara langsung, ini juga adalah imtitsal amrillah. Jadi ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengikuti orang-orang yang memahami hal tersebut. Fal amru bi fal amru bi su'alihim laisa li mujarradil ilm wala litasliyah bal lil amal. Maka perkara ini bukanlah satu soal ataupun satu soal untuk hanya pengetahuan saja tidak ataupun untuk tasliyah hiburan saja tidak. Balil amal akan tapi ini untuk diamalkan ya. Perintah Allah ini untuk diamalkan. Wa hadza huwa at-taqlid al-wajib. Maka ini adalah taklid yang wajib. Wa haula'il mujtahidun hum ulul amri alladziina qala ta'ala fihim. Dan mereka yang telah berijtihad, imam-imam mujtahid, mereka ini adalah ulul amri dari yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladziina yastanbitunahu." Naam. Yastanbitunahu minhum. Wa qala ta'ala fihim, "Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allaha wa athi'ur rasula wa ulil amri minkum." Nah, inilah ulil amri yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini masuk ke dalam golongan tersebut. Tsumma ardaftu qailan lahu, maka aku mengatakan kepada mereka, kepada orang tersebut, amma ana falau su'iltu an mubtilatis salati la ajabtu. Kalau seandainya saya ditanya dengan pertanyaan tersebut, maka aku akan mengatakan wal mubtilatu lis salati tu'tabar liman arada 'addaha 11. Bahwasannya mubtilat salat atau perkara yang membatalkan salat yang diketahui liman arada addaha yang ingin menghitungnya terdapat 11. Wahyal kalamul amdu aw ma asbahah, yaitu kalamul amad, perkataan yang disengaja ataupun yang menyerupai. Idza bada harfani nahwul qahqahah. Kalau seandainya perkataan tersebut terdapat dua huruf. Seperti orang tertawa. Al-qahqahah يعني سيدي معنى القهقهة في اللغة العربية الضحك إذا كان يقسم إلى أقسام تبسم وضحك وقهقهة. القهقهة كأن يقول هكذا بصوت مع أحرف، هذه قهقهة. هذا يخرج معه حروف.
Nah, sini. Heh. Nah, jadi tersenyum itu terbagi ya dalam ataupun tertawa itu terbagi dalam bahasa Arab. Ada namanya tabassum. Kalau tabassum ini dia hanya tersenyum saja, tapi kalau qahqahah ini tertawa yang terbahak-bahak sebagaimana yang telah dicontohkan oleh Syekh kita tadi. Ketika seorang dalam salatnya mengatakan hahaha, maka ini sudah keluar huruf juga, 2 huruf telah keluar darinya, maka ini juga membatalkan salat. Wal fi'lu in yukthar wila'an wal hadath wa ma tara والفعل min إن najas. يكثر ليس يكسر يكثر. نعم سيدي. والفعل إن يكثر ولاء والحدث وما ترى من نجس إذا مكث. Dan pekerjaan yang banyak bergerak, banyaknya bergerak, kemudian juga adanya najis dalam dirinya. Wa mithlu dzalika inkishafu auratih, dan apabila dia tidak menutupi daripada auratnya, wa an yasira tariqan liqiblatih, dan apabila dia tidak menghadap ke kiblat. Wa akluhu wa syurbuhu wa riddatuh, dan makannya, minumnya, dan juga keluarnya dia dari Islam. Au ghuyirat ba'dan iqadi niyatuh, ataupun dia عقاد نيته بالتنوين. ba'dan iqadin niyatuh, نعم. atau ia mengganti niatnya. Maka ini adalah perkara yang membatalkan salat. Fasuqtu lahu min hifdhi hadhihi al-abyat min faslin mubtilatis salati fi manzumatil imam al-Imriti rahimahullah ta'ala lil mubtadi'in fil fiqh asy-Syafi'i. Maka هذا الإمام العمريطي رحمه الله نظم هذا النظم. من أين أتى به العمريطي؟ هو نظم كتاب أبي شجاع، متن أبي شجاع في الفقه الشافعي، نظمه الإمام العمريطي في 1000 بيت ويزيد. فهذا النظم هو نظم مبطلات الصلاة التي في متن أبي شجاع. Maka Al-Imam Al-Imriti beliau mengambil bait ini sebenarnya juga adalah ringkasan dari kitab Abi Syuja'. Kalau kitab Abi Syuja' ini secara teks, akan tapi nazam Al-Imriti secara syair, dan terdapat kurang lebih 1000 bait syair di sana atau lebih dari itu, dan semuanya mengambil dari kitab Abi Syuja'. Nah. Fasuqtu lahu, maka aku menggiring mereka ataupun menggiring orang tersebut dari hafalan saya dengan bait-bait tadi, yaitu tentang mubtilatus shalah, hal-hal yang membatalkan salat, dalam kitab Manzumah Al-Imam Al-Imriti rahimahullah taala lil mubtadi'in, untuk pemula dalam fikih Syafi'i. Tsumma qultu faman yakunu minna ala basiratin fi amri dinih man i'tamada ala fahmihi as-sakhif wa ilmihi ad-dha'if fi fahmi syar'i wa lam yaltafit ila turathina al-fiqhi al-ha'ili am man i'tamada ala fahmin wa ilmin man amarana asy-syar'u bi su'alihi على فهمي وعلمي ليس بالتنوين، على فهمي وعلمي من أمرنا الشرع بسؤاله. من اعتمد على فهمي وعلم من أمرنا الشرع بسؤاله من أهل الذكر أهل الفهم والعلم وشرب من فقههم عللا بعد نهل. عللا بعد نهل مكتوب في الأسفل، معناها أنه شرب مرة بعد مرة من الفقه حتى ارتوى. Maka siapa di sini yang menjadi orang ini dengan basirah, dengan dalil yang jelas dalam mengamalkan agamanya? Apakah orang yang menyandarkan dengan ilmunya, artinya yang ada di pikirannya saja, dan juga kefahamannya yang lemah dalam kefahaman syar'i, dan ia tidak mau menoleh atau tidak mau menelaah tentang kitab-kitab turath dalam fiqh, ataukah orang yang mereka bersandar kepada kefahaman dan ilmu di mana Allah Subhanahu wa taala ataupun syariat ini memerintahkan kepada kita dengan untuk bertanya kepada orang-orang yang ahli dalam bidang tersebut, yaitu mereka yang faham dan juga ilmunya juga mencukupi, dan mereka adalah orang-orang yang syariba min fiqhim, yaitu mereka yang belajar terus-menerus dari satu kitab ke kitab yang lain dalam bab fikih di sini. نعم. ثانيا تفضل. المذاهب الأربعة منها نأخذ فروع ديننا. لا، هنا حصرها بالمذاهب الأربعة، وهذا ليس محصور، إنما في هذا الزمن لم يبلغنا
من المذاهب التي دونت سوى هذه المذاهب الأربعة المعتمدة في الدين. وأما المذاهب الأخرى فهي ليست معتمدة، كنحو مذهب داود الظاهري. هذا كان دائما شيخي بسام الحمزاوي ماذا يقول؟ الظاهرية المقيتة، لأن داود الظاهري كان له أصول أعجمية ولم يعرف الحديث، ففسر الأحاديث بظاهرها وتكلم بكلام خالف فيه إجماع المسلمين، ولذلك لم يعتبر هذا مذهبا يؤخذ به. وقال بعضهم من العزم أن لا تأخذ بفتاوى ابن حزم، وابن حزم هو الذي نشر المذهب الظاهري، مذهب داود الظاهري. فمن كان يريد العزم لا يأخذ بهذا المذهب ولا يعتبر هذا مذهبا من المذاهب المعتبرة في عند أهل السنة والجماعة. Kemudian dalam bab ini beliau akan menjelaskan tentang empat mazhab arba'ah yang dengannya ataupun darinya kita akan mengambil perkara-perkara penting dalam agama kita. Dan Syekh kita menyampaikan bahwasannya mazhab itu sangat banyak sekali, akan tapi yang mu'tamad ataupun yang diakui ataupun yang kebanyakan dipakai adalah empat mazhab ini. Adapun yang lain beliau berikan satu misal, satu percontohan, yaitu mazhab Ad-Dawud Al-Zahiri. Ad-Dawud Al-Zahiri ini adalah satu mazhab juga. Beliau punya syekh namanya Syekh Bassam Hamzawi. Beliau mengatakan bahwasannya Ad-Dawud Al-Zahiri mereka punya usul-usul yang tidak dikuasai. Sehingga mereka ini hanya menafsirkan ataupun mengartikan ayat, hadis dengan pemikiran mereka saja, dari bentuk zahirnya saja. Kemudian seorang ulama ia mengatakan ataupun Ibnu Hazm, ya, Ibnu Hazm alladhi qala min al-azmi la yukhafsidi wala. Ibnu Hazm huwa alladhi nashara mazhab Dawud al-Zahiri. قال العلماء فيه من العزم أن لا تأخذ بأقوال ابن حزم. Baik, kemudian juga ada seorang ulama yang mengatakan jika kita ingin mengambil kebenaran maka jangan sampai kita mengambil mazhabnya Ibnu Hazm. Siapa Ibnu Hazm? Ibnu Hazm inilah orang ataupun imam yang menyebarkan mazhabnya, yaitu mazhab dia adalah mazhab Ad-Dawud Al-Zahiri. نعم. لكن أنبه على شيء، لكن ليست المذاهب محصورة بالأربعة. قبل في زمن السلف الصالح كان يوجد مذهب للإمام الأوزاعي، ومذهب سفيان الثوري، ومذهب فلان ومذهب فلان، كانوا أئمة مجتهدون، كانوا أئمة مجتهدين، وكانت مذاهبهم معتبرة، لكن لم تدون فاندثرت، والذي دون ووصل إلينا هي هذه المذاهب الأربعة. Kemudian beliau juga memberikan satu permisalan lagi di mana selain daripada mazhab empat ini ada juga mazhab-mazhab yang banyak, di antaranya ada mazhab Al-Auza'i, kemudian mazhab Sufyan Ats-Tsauri dan beberapa mazhab yang lain. Akan tetapi mazhab-mazhab tersebut belum pernah ditulis di kitab. Artinya pendapat-pendapat mereka tentang ketika mereka mengambil istinbat atau mengambil satu hukum, mengambil hadis dan mengambil ayat, ini belum pernah dituliskan, belum pernah dicetakkan dalam kitab, sehingga sedikit demi sedikit orang meninggalkannya karena tidak mengetahui. Maka yang tersisa adalah empat mazhab ini. Tafadhal, iqra. ليعلم طالب الحقيقة أن المسلمين بعد زمن النبوة إما مجتهد وإما مقلد. Dan untuk diketahui seorang talibul ilmi yang ingin mengetahui hakikatnya, sesungguhnya kaum muslimin setelah zaman Nabi SAW ini terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah mujtahid, yang kedua adalah muqallid. Muqallid orang yang meniru. Mujtahid orang yang mengambil hukum-hukum ataupun berijtihad dalam suatu hukum dengan mengambil beberapa hukum syar'i. Fal mujtahid huwa al-faqih al-mu'ahhil li istinbat al-ahkam asy-syar'iyyah min adillah asy-syar'i. Huwa al-faqih al-mu'ahhal
huwa al-faqihul mu'ahhalu listinbatil ahkam asy-syar'iyyati min adillati syar'i bil istiqlali an ghairihi. Nah, ini diterangkan bahwasanya seorang mujtahid adalah seorang yang faqih yang ia dapat mengeluarkan ataupun mengambil hukum-hukum syariat dari dalil-dalil syar'i juga. Wa ammal muqallid fahuwa man la yumkinuhu dzalik. Adapun seorang muqallid yang yang meniru ataupun mengikuti pendapat para mujtahid ini, mereka adalah yang tidak memiliki kapasitas tersebut. Fakullu man lam yastajmi' adawatul ijtihad fahuwa muqallidun la yajuzu lahu an yastanbita ahkam asy-syar'i bi nafsihi min masadir at-tasyri'i kal Qur'anil Karimi wal hadits syarif. Maka setiap orang yang belum dapat mengumpulkan adawatul ijtihad, yaitu alat-alat ataupun dalil-dalil untuk dia mengambil hukum, bahwa muqallid, maka dia ini adalah seorang yang muqallid, yang dia harus mengikuti pendapatnya mujtahid. Maka seorang muqallid ini tidak boleh untuk mengambil ataupun mengeluarkan hukum-hukum syar'i dengan sendirinya dari masdar ataupun dari masdarnya syariat, yaitu seperti Al-Qur'anul Karim dan hadis syarif. Nah. Warubbama utliqa ala ghairil mujtahidi ismul 'ammi walau kana faqihan in sahha an nusammi ghairal mujtahidi faqihan. Dan mungkin juga bisa dinamakan kepada orang selain mujtahid, maka dia dinamakan orang awam, walaupun dia adalah seorang yang faqih, apabila benar untuk kita menamai dia ini sebagai seorang awam, akan tapi faqih, dia ahli fikih juga. هنا ينقل في الأسفل في الحاشية يقول أنه لو كان فقيها ولو كان كذا ولو كان من الأكابر إن لم يكن عنده الأهلية ليكون مجتهد لا يسمى مجتهدا. فالإمام السيوطي ادعى الاجتهاد في فترة، لكن العلماء في زمنه لم يقروه على الاجتهاد. الإمام الأنصاري الشيخ زكريا الأنصاري وهو شيخ الإسلام، لقبه شيخ الإسلام، لم يقر أنه وصل إلى مرتبة الاجتهاد، وإن كان في الأمة من هو كان مجتهدا، لكن المقصد هنا مهما بلغ الشخص من العلم إذا لم تجتمع فيه الأهلية ولم تجتمع فيه الشروط للاجتهاد فلا يسمى مجتهدا. وحتى يكون مجتهد معتبر يقره أهل العلماء من أهل زمانه أنه وصل إلى مرتبة الاجتهاد وإلا فلا. Maka di sini bagaimana seorang ini awam, akan tapi beliau juga seorang faqih. Maka di sini disebutkan satu faedah dari syekh kita, bahwasannya ada seorang imam seperti Al-Imam As-Suyuti, begitu juga Syekh Zakaria Al-Ansari. Nah, beliau ini orang-orang yang ahli dalam ilmu. Bahkan Syekh Zakaria Al-Ansari disebut juga dengan Syekhul Islam, beliau Syekhul Islam lah, sehingga beliau ini menganggap dirinya belum sampai kepada derajat seorang mujtahid yang bisa mengambil istinbat ataupun mengambil hukum-hukum, mengeluarkan hukum-hukum syar'i. Sehingga seseorang apabila dia ini telah mendapatkan ilmu yang begitu banyak, kemudian dia bisa mengambil hukum dari ayat ataupun dari hadis, akan tapi kalau dia bukan ahlinya, maka ulama kita menyampaikan dia tidak diperbolehkan untuk mengambil hukum tersebut. نعم أكمل تفضل. نعم. ووظيفة المقلد شرعا أن يسأل المجتهد عما يحتاج إليه من أمور الدين ويعمل بفتواه دون أن يسأله عن كيفية وصوله إلى هذا الفتوى. Maka wazifah seorang muqallid atau tugas seorang muqallid secara syariat adalah ia meminta kepada seorang mujtahid
ataupun bertanya kepada seorang mujtahid tentang apa-apa yang diharuskan ataupun dibutuhkan dalam perkara agama. Kemudian setelah ia bertanya, ia mengamalkan fatwanya, apa yang dia diarahkan. Duna an yas'alahu, dan tanpa menanyakan kepadanya an kaifiyati wusulihi ila hadhil fatwa, tentang bagaimana sampainya fatwa ini kepadanya. Fahadha ma kana alaihi awamus sahabati ma'a fuqahaihim. Maka ini adalah yang terjadi di zaman sahabat. Ketika ada sahabat yang awam, juga ada sahabat yang mereka ini faqih, mengetahui perkara-perkara agama. Maka sahabat yang tidak mengetahui, mereka meminta fatwa kemudian mengamalkannya, tanpa menanyakan bagaimana itu sampai kepada mereka. Wa kadzalika man jaa ba'dahum ila yaumina hada, dan seperti itu juga setiap jil ataupun setiap golongan yang datang setelahnya sampai di hari ini, hari kita ini sekarang. Wa ma sami'na أصبر شيخ بلال، أقول هنا هل الصحابة كلهم كانوا مجتهدين؟ لا. هل الصحابة كلهم كانوا على مستوى واحد من العلم والفقه؟ لا، بل كان من صحابة رسول الله من اجتمعت فيه الأهلية فكان مجتهدا، وكانت فتوى تؤول إليهم. الصحابة يسألونهم لأنهم هم كانوا أهل الفتوى وهم كانوا المجتهدين فيهم، وليس كل الصحابة مجتهدين وليس كل الصحابة فقهاء، بل كان فيهم مستويات مختلفة، وكانوا يرجعون بالسؤال إلى أهل العلم، ولا يقول أنا آخذ بالحديث وأنا آخذ بالقرآن، إنما هذه بدعة لتجهيل الناس بدينهم. Kemudian di zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka ini memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Ada sebagian sahabat yang mereka ini adalah seorang yang faqih, seorang ahli dalam berfatwa. Ada juga sebagian sahabat yang lain yang tidak memiliki keahlian tersebut. Maka masing-masing sahabat ini memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Dan jikalau ada seorang sahabat yang ingin mengetahui tentang perkara hukum, maka sahabat tersebut akan datang kepada sahabat lain yang memang ahli dalam bidang tersebut. Bukan seperti di zaman kita sekarang ini yang mengatakan bahwasannya, oh saya ini mau ngambil dari kitab dan sunnah saja. Tidak seperti itu. Maka sahabat pun juga mereka akan mendatangi sahabat yang lainnya yang lebih ahli dalam mengambil atau mengistinbatkan satu hukum. Naam, tafadhal. وما سمعنا بعام يشترط على المفتي أن يذكر له دليلا مقنعا على فتواه إلا بعد أن راجت أفكار الوهابية وارتفع صوتهم بين الناس. Maka kami belum pernah mendengarkan bahwasannya seorang awam yang ia mensyaratkan kepada seorang mufti, meminta kepadanya ini dalilnya mana atas fatwa yang ia keluarkan. Kecuali hal ini terjadi setelah fikir yaitu orang-orang Wahabi yang selalu minta dalil ini, dalil itu, dan lain sebagainya, sehingga suara mereka ini tinggi ataupun tersebar di kalangan manusia. Sehingga orang-orang ini akan meminta dalil kepada sang mufti. Wa mithlu man yaf'al dzalika minal 'awam kamaridin tamassu hajatahu ila dawa'i li'illatihi. Dan seperti ini dicontohkan sebagaimana orang yang awam atau sebagaimana seorang yang sakit ketika ia membutuhkan obat untuk mengobati dirinya. Lakinnahu ya'ba an yatanawala ad-dawa'a alladhi wasafahu lahu at-tabib an-nitasi al-hadhiqi. صلحها هذه في القاموس بالفتح وليست بالكسر، النطاسي. وأشرح لك، يعني لو كتب هو الطبيب الحاذق، النطاسي معناها العالم والطبيب الحاذق بنفس المعنى، يعني كرر المعنى، فقال الطبيب النطاسي، والنطاسي لوحدها تعني الطبيب الحاذق.
Lakinnahu ya'ba, kan tapi ia menolak perkara tersebut, an yatanawala dawa, untuk meminum daripada obat. Nah, dia nggak mau minum obat. Alladzi wasafahu lahu tabib an-natasi. Di sini tertulis an-nitasi, akan tapi kata Syekh ini salah. Yang benar dalam kamus adalah an-natasi. Al-hadid. Ya, kecuali setelah ia disifati ataupun obat tersebut diterangkan oleh tabib ataupun dokter yang ahli dalam bidang tersebut. Illa idza dzakara lahu dalila ala faidatihi, dan ia kemudian menyebutkan dalil atau menyebutkan faedah-faedahnya, wa kaifiyati tawassul ilmi tibbi ilaihi wa haqiqata amalihi fi jismil insan. Dan ia menyampaikan bagaimana caranya, mungkin 2 kali sehari ataupun 3 kali sehari, dan juga menerangkan bagaimana kerja obat tersebut dalam badannya. يعني هنا يقصد أنه نذهب إلى الطبيب يعطينا الطبيب الدواء، هل نقول للطبيب أنت من أين أخذت هذا الدواء وما هي تركيبة هذا الدواء وما اسم الذي اكتشف هذا الدواء وكيف هذا الذي فعل الدواء في أي مختبر وماذا كانت تركيبته ومن أين أتى بهذه التركيبة وما، لا أحد يسأل، يأخذ الدواء ليتعافى. ونحن نأخذ المسألة من المجتهدين لنطبق الشرع. فأما أن تسأل المجتهد من أين أخذتها وكيف اجتهدت فيها وما هي الدليل ومن قال قبلك والذي قال قبلك إلى ماذا استند وهل لها أوجه وما هو الوجه هذا لا يحصل، بل كانوا يسألون ويأخذون الفتوى لاتباع الشرع. أما الذي نجده الآن هو غوغاء فارغة. Maka ini adalah permisalan sebagaimana seorang yang awam, yang telah dikisahkan sebelumnya, bahwa seorang awam yang ia ingin bertanya kepada seorang mufti ataupun seorang mujtahid. Kemudian ia bertanya itu, dia ingin mempraktekkan, bukan untuk menanyai dari mana kamu mengambil fatwa ini ataupun dan lain sebagainya. Sebagaimana seorang sakit, ia akan datang ke dokter. Kemudian setelah ia datang ke dokter, dia diberikan obat. Maka orang yang sakit ini tidak mungkin dia nanya ke dokternya, Pak dokter, kamu ini lulusan mana? Kemudian obat-obat ini nih dalamnya apa saja ini, tarkibnya, terus nama-nama obat ini apa, kemudian racikannya apa saja. Maka seorang yang sakit ketika ia datang kepada seorang dokter, ia tidak akan menanyakan hal-hal tersebut. Dia akan langsung percaya dan akan mengaplikasikan ataupun mengamalkan apa yang dikatakan oleh dokter tersebut. Begitu juga seorang yang awam ini ketika ia datang kepada seorang mufti ataupun seorang mujtahid, maka hendaknya dia juga tidak menanyakan perkara yang macam-macam. Engkau keluar dari mana, engkau mutakharrij dari mana, kemudian engkau ini mengambil istinbat ini dari mana, dan lain sebagainya. Sehingga yang terjadi sekarang ini adalah orang-orang yang selalu meminta dalil, akan tapi dia tidak mau mengamalkan. Jadi ketika kita bertanya kepada seorang mujtahid, ini untuk mengamalkan, bukan untuk bertanya saja. طيب هنا انتهى الوقت اليوم معنا، إن شاء الله غدا نلتقي في نفس الوقت.